we're going to talk about a yummy delicious food from Fiji. Namangiti ni alumatua. Nimbula na waikango keri. Tua na singa, au na viakania sarangana kakana ni alumatua. Nadava ya? Iyo, na lumi. Levu weekenda enda kila na lumi devata. Davian rokan siya watu na kena rara ini sembuta. Kai kuruma vula tu na ira ni lolobut. Lomba soko. Bakatiti welindina ni sandavu tu ena velet. Sevakalava. Ia monikila. Ni videtale na matanggali lumi. Na lumimboso. Lumi yara kay nasotale. Kio kilano yadandra yalo siya kay tuko naman. Daw, ang sabihan de saranga inanona koro o tau serevi. Ingarani miyulay iyo tuwa na siya. Nyambula siya na wikangu mangaw